Atu ahcun CBNA ih kan Mission Director a simi Reverend Ci Lian Kap thawn hmaiton thusuhnak kan nei ta ding. Saya dam maw? Kan dam ko. Hmaisabik ah, na ratnak kawhhran le khua in sim thei pei maw? Kei hi Falam Baptist Church of Indiana ihsin kan rami si. A vei nganak CBNA khawmpi ih na hmuh dan tio. Inntek lam ṭuanvo siseh, mipi lam tla siseh, mipi lam thawn pehpar in tla siseh, an ṭuanvo an hlen maw ti, cuvek pawl kha na hmuh dan kha in sim thei pei maw? Sim thei, inntek lam kawhhran hi ṭha takin an tuah tiah ka hmu ih, tu a vei nganak hi USA ah ka tel ṭheh ih, tuiṭum hi a ṭha bik le a ropi bik a si tiin ka ruat. Inntek lam ih an ṭuanvo pawl hmuahhmuah hi an neh zet ih, cuih si in, a zawhtu pawl hi malte kan tlasam deuh tiah ka ruat. Ziang ruangah tile cu, kan thlen ding tikcu ah kan thleng lo ih, zan vek ah kan thleng ih, zinglam vek ah kanmai choice tampi a um nain, a hrekkhat cu zamrang te ra lo li lo ih, inn ah celcek ruang ih ra thleng tla an um ruangah a poi ka ti zet. Ih culawng si loin hotel booking thawn pattet ih cun ih Laimi kan theihsal dingmi a thupi zet ih hotel kan book ṭheh zo tikah kan feh zik zawngah kan cancel sal ti vek pawl kha um lo thei sehla a ṭha tiah ka ruat. Cumi cu tuiṭum hotel thawi pattet in le cuih si in khawmpi thawn pattet cun ka sim duhmi si, ka lungawi. Lungawi. A liamcia caan ih CBNA mission director an ṭuannak, mission kan ṭuannak ah ti, director na ṭuannak in ziangmi pawl sawn na hmuh, ziangti sawn kan ṭuannak pawl hi na hmuh dan ti te kha in sim thei pei maw? Kan ṭuannak tiah, CBA ṭuannak hi 2013 in kan thok ih, tu 2016 tiang si ih, kan ṭuanmi tete, Kawlram ih kan ṭuanmi a hleice in foreign mission kan ti ding ih, kan ṭuanmi parah cun Pathian in hlawhtlinnak in pek zet tiah kan ruat ih, asinain hmailam ah cak sinsin ih kan ṭuan vivo ding hi a thupi zet ih, Kawlram ih kan missionary pawl tampi bomboih ding an um lai ih, ṭuan ding tampi kan nei lai si ti khal khi kan zaten kan theih dingah ka sim duh si. Mission kan ṭuannak ah hin kan hlawhtling zet ih, rinai in tui kum thum sungah Pathian hna a ṭuan nasa tiin ka ruat. Kan ruahnak lengpi ihsi in hlawhtlinnak Pathian in in pe. Ziang ruangah tile cu Chindwin ah hin Kawlmi rori tui a netabik ih report kan hmuh vek a si le cu minung 128 piantharnak an ngah ih, mithar kan ngah. Himi 2013 ihsin 16 karlak lawngah a si. Cumi hlan ih an rak ṭuanmi pawl hmuahhmuah hi Kawl pawl a tak ihsi in mihlo an hmu tuk lem lo. Asinain 2013 CBA ih a lak hnuah hin tampi Pathian in zumtu thar in pek ih a hleice in Kawl milem biaknak ihsi in mi piangthar an si ih, Natkadaw pahnih telin piantharnak kan hmuh ruangah kan lungawi zet. Culawng si loin MKP kan ti, Mindat Kanpetlet Paletwa ne ih kan ṭuannak khalah minung 58 lenglo. Tu 2014 ihsin 16 karlak ah mithar kan hmu a si ti khal kha ka run sim duh. Culawng si loin Chindwin ah biakinn 11 kan sak ih, ziang ruangah tile cu khawmnak hmun an nei lo ih, mi an ṭhang tikah khawmnak hmun an neih theinak dingah biakinn tete tla kan sak ih, kan ṭhangso zet ih, cun FBA kan ti, Home Mission kan ti ih, Falam Baptist Association Home Mission ah missionary tampi kan thlah ih, cumi lak khalah an hlawhtling zet ih, a hleice in Leilet ti vek, cuih si in Salon ti vek ah tla kawhhran thar a ding vivo ti kan hmuh ruang khalah kan lungawi zet a si. Pathian in thluasuahnak tampi in pek tiah kan ruat si, kan lungawi. Cun ramleng ih kan thlahmi missionary pawl hi ti, khual tla na va tlawng ti kan thei ih kha. Cun anmah ih missionary kan thlahmi pawl an harsatnak tete ti, cuvek pawl kha malte hlawm thei pei maw? Si, an harsatnak hi, minung kan ti cu harsatnak um lo ti a um lo ih, sum le pai lam khalah harsatnak tampi an nei ih, missionary kan thlah kan ti tikah a hleihluat in zianghman pek theimi kan nei lo. A hleice in a harsatnak hi backup system kan ti ih, Laimi in kan ruahsual deuhmi cu an lakkha lawng kan pekmi hi kan duhtawk. Himi hi duhtawk ding a si lo. Ziangahtile cu hna ṭha te an ṭuan vivo theinak dingah le kawhhran a ṭhanso thei vivonak dingah an ṭul pawimawhmi tidai laih a ṭul, biakinn sak a ṭul, cuih si in anmah ih an hnaṭuannak ih a ṭul pawimawhmi project an neihmi pawl hmuahhmuah hi bom an ṭul a si ti khal kha ka run sim duh. Ziang ruangah tile cu, cumi pawl kan bom lo tikah Laimi hman kan nu kan pa ihsi in mi piangthar kan si, Khrihfa mi kan si kan ti rero ih, biakinn ah kan khawm ringring nain kan nunnak tampi, ziang ka ti ding, a siatral salmi a um. Annih mithar rori tla cu khati kan zoh zun lo a si ahcun piantharnak pakhat lawng kan neih, kan pek ih rundamnak thu lawng kan sim ih an rundamnak an ngah ve tein kan cawmdawl lo a si lo cun kum hnih kum thum ah an hlo thluh sal ding a si. Curuangah anmah kha cawmdawl ṭhangso tindan ti vek tla tampi kan pek a ṭul. Cuih si in a hleice in, ziang kan ti ding, Khristian nun ti vek khal kha kan zirh sal rero a ṭul ruangah minung pakhat an pianthar tikah ziangtin kan cawmdawl ding timi hi a rei sawn. Piantharnak cu nikhat thu a si. Asinain Khristian nun ṭha an nun ih midang an va sim thei ding dinhmun kha cun a kum a kum ih a rei. Khami kha mission kan ṭuan thiam cionak dingah ih ka run forhfial duh a si. Kha kha voikhatte an piantharmi lawng duhtawk loin an nunnak ding le hmailam ih an ṭhansonak ding, an pitlinnak ding hmuahhmuah hi kanmah ih ṭuanvo a si timi hi kan zaten kan theih dingah ka run sim duh a si. Ka lungawi. US ram sung lo le tio, CBNA ram sungah mission department ih kan ṭuan zomi pawl ti, kan ṭuan zomi pawl le in ti so hmailam ah kekar ding timi pawl kha malte sim thei pei maw? USA ih home mission kan ti ding ih, home mission ah ṭuannak ding hrangah hin mission department in hmalak ciamamnak kan nei lo. Tuhlan kum hnih ah evangelist kan rak thlah ih, cumi bik a si ih, ziang ruangah tile cu home mission kan timi hi ziang a si timi kha tawiten ka sim duh. Home mission kan timi hi cu tui khawmpi kan tuah vek khal hi home mission a si ih, nubu in training a nei, mino in training a nei, cuih si in mino in awnmawi khawmpi vek tla an nei, anmah department cio ih an neih tikah kannih si mission department hin a hleice in kan vun lak sal a ṭul ciamam in kan ruat lem lo ruangah ih hitawk ah hin home mission ah hin tampi cangvaihnak kan nei lo timi hi ka sim duh. Culawng si loin kan mission sponsor, CBA mission sponsor pawl in home mission hrangah sum le pai in pek lo. Foreign mission hrangah lawngah in pek tikah foreign mission hrang lawng ih kan hman a thiang ruangah hi home mission hrangah hi cun admin a si lo le department pawl hmuahhmuah ih an tuahmi pawl kha home mission a si tiah kan rin ruangah kanmah in project kan tuah lonak a si. Lungawi. Lungawi zet. Netnak bik ahcun mission director na sinak in tio, thucah tawi malte sim thei pei maw? Thucah ka duhmi cu CBA ram sung siseh, leilung tlun pumhuap hi online a zohtu pawl hmuahhmuah hnenah ka cah duhmi cu mission hna kan ṭuan tikah mission pakhat kan hei cawm ih paisa an lak kha lawng kan hei thlah, kan pek ih kan duhtawk ding a si lo. Kan vehvai ding ih kan zohkhen ding ih a pitling dingin kan tuah ding a si. Cu lawnglawng ah kan mission hnaṭuan hi ṭhathnemnak a nei. Cu lo ih minung pakhat kan hei thlah ih a nunnak ding kan zoh lo a si le paisa lakah kan hlon a vek a cang, a pamhmai tuk. Curuangah tui CBNA ih mission kan ṭuan dan hi hnaṭuan ṭha a si timi hi leilung tlun pumpi theih ah kan sim duh. Ziang ruangah tile cu Kawlram ih a ummi CBC kan timi Chin Baptist Association pawl thawn in, convention pawl thawn kan ṭuai aw. Anmah thawn kan ṭuan tlang, anmah in mission director in retsak ih kanmah in nitinte kan zoh thei lo nain anmah in in rak zohkhensak. Cun kum tinte kannih vehnak kan nei. Cuti vekin ṭha tein mission hi tuah ding a si timi kha hi mi hmuahhmuah in an theihnak dingah ka cah duh a si. Cu lawng si loin CBNA ram sung ih a ummi mission sponsor tu pawl hmuahhmuah bang loin hinak ih let za ihsi in sponsor kan tuah sal dingah le mahte local church in mai duhdahnak ah thlah loin CBA mission ah run thlah in kan zaten ṭuan tlang uh si ti khal kha ka run sawm duh si. Ka lungawi. Hi vekin na caan ṭha in pek ih kan lungawi zet.